Diri kamo nakakag-connect ha akon, ha? Mga bag-o na subscriber ko. Diri ako nakakag-connect ha iyo. It bag-o na subscriber ko. Pwede kamo kumonek ha akon. Pero, ayaw la kamo pag-disconnect. Mga kumadi, mga kapare. Maabot gihap kita ito. Makakita kita bubble gum. Timprano pa man adi. Pagkita na anay kamo it mga channels ko. Kay para buligi liwat ako niyo. Kay bubuligan ta liwat kamo. Di ba, mga kapare, mga kamadi? Para ba ko tiyo ginhuhulat? Sheila Dismaya. Sheila Dismaya, kay gusto niyo mawara na ta flood control project. Mga kamadi, mga kapare, seryoso na ito na topic. Seryoso na ito na topic, mga kamadi, mga kapare. Pagkita na la kamo ha akon. Kay niyan na gab-i, ha? Niyan na gab-i, magkikita man kita ito. Adi ngani pagmamata ko pala. Adi ngani pag-charge ko pala tak cellphone. Di ba, mga kapare, mga kamadi? Ha? Yana, magba-vlog la ako tak sarili. Kay ako la ini naunget pagpakita. Kay para Kay para pag niyan na gab-i, 6:10 in the evening, magkikita na kita ito. Tapos magkikita kita.